mengobati batuk pada Ziyan. Caranya, sediakan air hangat, air panas, kemudian kita tetesi dengan minyak telon secukupnya, kemudian diaduk, diaduk seperti itu, dan ya, ini efektif untuk mengeluarkan dahak pada bayi. Awas ini. Jadi kemudian bayinya taruh di atasnya supaya menghirup udara dari minyak telon. Nanti ketika bayinya muntah atau gumung itu akan keluar lendirnya. Ini caranya seperti ini. Ditutupi hidungnya. Ada internet ditutupi hidungnya. Ya, itu tangannya ngalekno. Nah, itu ditaruh di depannya supaya dihirup sama bayi. Sama cekelita. Nah, itu biar dihirup sama bayinya. Uapnya yang mengandung minyak telon akan dihirup sama bayi. Ini sangat efektif sekali. Dan udah dicoba tadi pagi sama Ziyan, kemudian hanya keluar melalui gumuk atau muntahnya. Mengobati batuk bayi-bayi yang lainnya sehat. Dan ini uapnya, hidungnya ditaruh di atas air hangat dan uap minyak telurnya akan masuk melalui rongga-rongga hidung di Ziyan. Ini dihirup sama Ziyan. Menit ya. Ini masih belum udah 1 bulan ya? Sudah 1 bulan, umur 31 hari. Batuk-batuk itu akan hilang dengan sendirinya. Panas, panas ini. Ini dicoba sama di rumah Bu Ibu. Insya Allah bisa mengobati bayi yang batuk dan pilek.